E vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon pour la bomaten. Premyerman, dan topik, nou pe koz avek de reprezantan SYA, kot nou pou koz lo prosen CJSOI. Nou pe koz en pti pe lo preparasyon nou bann atlet avan ler menm zot al partisip dan sa prosen ze. Pa reste bokou zour, en. I reste zis 15 zour. Nou pou vwar en pti pe progresyon zot lekip. La, ozordi bomaten, bann dimoun familye ki'n zwenn nou ozordi bomaten. Apre pour mon pa konnen lekel enn, lekel lot, mon pou dir, me se le de frer Govinden ki'n zwenn mwan ozordi bomaten, kot zot ki pe ankadre lekip pour sa prosen ze. Mon pe gete si mon ganny li byen. Premyerman, nou pou koz avek Roy. Mon ganny li byen? Yeah. Mon ganny li byen. Ki ganny akonpannyen par son frer Rodney. Bonzour zot toulede. Bonzour, Carol. Konman zot ete? Byen, mersi. Yeah. Byen, mersi. Mon pa konnen dir lanmer pou move ozordi, ki zot pou dir lo la zot? Zot bann dimoun ki lo lanmer toulezour. Kondisyon i bon, kontrer. Pour mwan, mon al train, yeah. So, pour nou, i dan lavantaz. I dan zot lavantaz, pa pour lavantaz bann dimoun ki pe, Yeah. ki pe. Nou konn byen nou divan, so nou abitye avek, so. 60 kilomet, tou pe arive, i dir. Wi, bann manman i pare. Zot abitye avek zot lanmer. Alors, ozordi, bon, byenveni lo nou plato. Zisteman, nou pou koz lo prosen 13enm CJSOI. Nou konnen nou annan en lekip ki pou partisipe tre byento. Dan sa 15 zour ki reste, ki mannyer keksoz i ete? Well, so far, preparasyon pe al ase byen. E mon krwar nou bann atlet a sa pwen, zot ase konfidan e konfortab pour approach sa konpetisyon. Mon krwar training in deroul byen. Nou'n kouver, nou'n konmans byen boner pandan lannen. So, depi Zanvye, nou annan trwa sesyon lantrennman ki nou pe fer tou le semenn. E nou pe konsantre for, boner konmansman, nou konsantre for lo kote laspe teknik, bann diferan pwen sailing, ki mannyer pour improve en pe fitness osi bann atlet. E la, anmezir nou pe ale dan nou preparasyon, nou pe konsantre plis en pe lo kote stratezi konpetisyon li menm. Yeah. Konbyen, ka pe dir konbyen manrmay ki pou partisipe la? Well, dan nou lekip i annan kat atlet, so de fiy avek de garson. Apre nou ti annan de rezerv. So, kat atlet, de De fiy, de garson. Sa de rezerv li osi, i pou la li, sa ve dir? Wi, selman la nou fini fer nou seleksyon final. So nou settle avek nou kat atlet. I annan en pti pe konfizyon, e bon, pli boner, se en kestyon osi ki'n leve konfizyon, akoz mon dir Ilka for. Bomaten, pe rode ki si sa mon dir laser. Eski li menm li ki anglob tou sa zafer laser, sailing, lot, lot, lot la? Sa non Ilka for li, ki reprezante li? So, Ilka an gran, i International Laser Class Association. Oparavan, sa ki ti me koni konman laser. E Ilka for, li i en kategori dan laser, dan Ilka. So, i sa pli pti kategori, kot son groser lavwal i 4.7 met kare. So, i pli suited pour bann zenn ki pez apepre 45 a 65 kilo. So, sa i kategori ki nou bann atlet pa pe compete pour sa CJSOI. An dot mo, Rodney, sa ve dir nou pe dir zis sa enn kalite pti bato ki pe al dan konpetisyon la? Wi, i pou annan zis sa kategori, Ilka 4, akoz i best suited pour manrmay anba 18 an. So, sa ki sel klas ki annan. Oparavan ti'n plan pour fer windsurfing, me selman akoz pa'n ganny ase pei ki'n konfirmen, sa in byen cancel, so i reste zis Ilka 4 la. Me sa ve dir la konbyen pei ki'n konfirmen dan Ilka? Dan Ilka, i annan kat pei an tou. Sesel pe vin ek tim konplet, Moris pe vin ek son tim konplet. Apre, La Réunion avek Mayotte pe vin ek zis en atlet sakenn. So, dan sak kategori, pou annan senk atlet ki pe compete. Me selman nou Sesel, nou annan zis kat? Nou annan konmsi de atlet par kategori. So, de fiy, de garson. So, an tou, i pou annan senk fiy ek senk garson ki pe compete. Letan ou azout tou bann pei ansanm. Yeah. Annou koz en kou lo preparasyon lekip, eski i annan okenn kan lantrennman ki zot in fer aletranze, oubyen tou kan lantrennman ti fer isi, ki mannyer preparasyon, ki mannyer zot war performans? Wi. An term preparasyon, tou nou preparasyon ki nou'n fer i lokal. Parey nou konnen, nou pa pe compete lo nou prop delo. So, lantrennman focus for lokalman. An vi osi tou ki nou bann atlet bokou i dan lekol, i annan, so nou pa'n fer okenn kan lantrennman enternasyonal. Me selman parey mon dir, nou'n konmanse depi byen boner Zanvye, avek trwa sesyon lantrennman par semenn. So, ya, lantrennman in al ase byen. Lo konmansman, petet nou ti annan en pti pe, konmans en pe dousman, an term komitman en pe bann atlet. Me selman anmezir ki lantrennman in deroule, plis atlet in konmans vin committed. E la nou pe ganny komitman en pe plis nou bann atlet pour zot, e mon krwar zot tou konpran en pe seriousness sa konpetisyon. Mon krwar zot anvi perform byen, so pe met en pe plis zefor pour kapab achieve sa rezilta ki nou pe ekspekte. E ki mannyer ou vwar zot, la ki plis ki zour i aprose, ki mannyer ou vwar zot, annan leksitasyon, motivasyon, oubyen en pti pe lafreyer la? Well, la nou war i annan leksitasyon, spesyalman apre ki CJSOI ti'n organiz sa sesyon motivasyon avek tou bann atlet ki pou partisip dan sa zwe. So, sa in lev en pe zot leksitasyon e zot pe look forward pour sa zwe. Mon war ki zot moral i ase o. E team i get along well ansanm. E mon krwar zot in pare pour sa konpetisyon. E zot pe look forward pour ankor de semenn la, konpetisyon konmanse. E zisteman, Roy, Ronnie, dan dernyen CJSOI osi ti annan partisipasyon, ti annan meday. Yeah. Dan dernyen CJSOI. Posibilite meday dan sa enn la, dan sa 13yenm? Roy. Yeah, mon krwar definitivman posibilite meday la. Mon krwar lo kategori fiy, e la i pou la ankor pour defann son tit. E la ki ti ganny sa meday lor, wi. Yes, so, mon krwar nou konfidan dan li ki i pou kapab defann son tit. Lo kote garson, si nou annan bann bon eleman dan team ki annan potansyel, e mon krwar si zot sail to the maximum of zot abilite, definitivman mon krwar nou kapab pran toulede meday lor. Wi. Selman fodre, mon krwar, manrmay i committed till the end. Yeah, so potansyel i la, definitivman pour nou menm pran bann meday larzan sirtou. Mon krwar si manrmay i determinen, zot pou fer li. Me selman, nou pe target meday, nou pe target nanryen, nou. Yeah, definitivman. Nou pe vin target meday. Nou train tou letan, nou lo nou lanmer, nou konn nou lanmer, e nou pe vin, sa nou target, se pour nou ganny as much meday ki nou kapab. Annou koz en pti pe lo kote partisipasyon li menm. Nou konnen nou annan kat, de rezerv, nou menm nou ki host country. Annou koz en pti pe lo partisipasyon nou bann atlet ek bann atlet ki pe vini. Well, an term partisipasyon, an term nivo, ou pe dir? Well, nou pa konn nivo bann pei larezyon. Nou konnen bann atlet, e nou, sirtou nou de atlet, nou annan de atlet, trwa atlet ki'n deza fer bann konpetisyon rezyonal, enn ki kekfwa i pour son premye konpetisyon rezyonal. Me selman bann preparasyon ki nou'n fer, mon krwar nou pare pour compete e nou, byensir, nou met focus lo nou bann atlet pour nou, ki mannyer zot in prepar zot. Nou pa pe tro vreman focus lo bann atlet ki pe vini. Selman nou annan enn de zour avan konpetisyon pour nou kapab mezir en pe bann manrmay e nou a kapab ganny en pli bon apersi konmsi nivo. Me selman se moman la, bann manrmay i pare, e zot pare pour compete. I annan ki pou fer zot premye CJSOI, savedir la? Wi, actually, trwa nou bann atlet i pour zot premye CJSOI. Me selman, zot annan en atlet, parey nou dir, la ki ti fer sa, ki ti partisip dan dernyen zwe ki ti fer Moris. Me selman nou annan bann atlet ki'n deza partisip dan bann zwe rezyonal, dan bann lezot klas. So zot annan apersi lo bann konpetisyon sa nivo. Zis en atlet ki kekfwa ki ase nouvo lo bann konpetisyon enternasyonal. Me selman nou pe met zot pare as much as possible pour ki zot kapab pare pour sa konpetisyon. Kestyon pli boner ki'n vini, Roy, nou'n koz sa zafer lanmer, de nou parey zot bann dokter lo sa bann zafer, toulezour zot annan depi zot lanfans, zot in ladan, e pe koz laz sa bann manrmay, la ki nou dan 27 avek sa, divan 27 li menm avek sa lanmer. Well, yes, ou konnen, i pou difisil, ou konnen, 27 an out, i pou for, 15 nen a 25 nen, ekspekte. So, Kondisyon pou tough. So, sanmenm ki nou met lanfaz lo training bokou, sirtou dan Mardi, nou fer bokou bann training upwind, konmsi nou pe focus lo zot fitness. So, zot pou bezwen sa fitness letan pou ariv zour konpetisyon. Akoz ou bezwen mazinen ki konpetisyon i fer 5 zour en sel kou. So, pou annan de race toulezour. Toulezour? Yeah. So, 5 zour konsekitif? 5 zour konpetitif, from le 4 ziska le 8 out. So, de race toulezour, 10 race an total, e en race i apepre 40 a 45 minit. So, bezwen annan sa lendirans, sa tenasite pou kapab tenir bann kondisyon. E nou pe prepar zot as much as possible. I pa pou fasil, me selman preparasyon, mon krwar la kot preparasyon i vini. Sa ki pe prepar pli byen, definitivman pou kapab perform pli byen. Be la dan training, parey nou pe dir, dan out i pou pli, sa divan pou pli domine, si nou kapab dir. Dan training la, ki zot pe vwar? Nou vwar annan atlet ki ase konfidan dan sa bann kondisyon. Mon krwar zot in fini en pe konfortab, tandis ki annan serten ki ankor pe travay zot pou kapab ariv lo sa nivo. Me selman mon krwar ki zot pou ariv zour konpetisyon avek bann konsey ki nou donn zot, zot pou kapab fer en bon rezilta. Kalite konsey la? An term, si zot servi byen zot bann teknik, setting, servi zot bann setting pou depower zot lavwal, pez bato, stratezi race osi, tou pou kapab fer fini zot race pli mye posib, servi sel mwens distans pli vit. So, se sa the end ki pou determinen si ou ranporte en race. Si mon pou azout lo la, nou'n koz lanmer, nou'n koz tou bann keksoz. E en keksoz ki vin avek sa konpetisyon, se lavites. Well, i pa zis lavites, ou bezwen ase smart pou letan ou pe sail. Akoz en race, parey ou go around a course, i pa neseserman si ou pe sail pli vit ki ou pou sorti premye. Ou bezwen sail the least amount of distance pou kapab kouver, pou kapab ranport en race. So, i annan konbinezon speed, wi, i enportan, me osi sa laspe stratezi pou ou kapab fer ou letour course dan the shortest distance. So, sa i annan bann eleman konn direksyon divan, servi divan dan ou lavantaz, servi ou speed dan ou lavantaz, e osi ou bann stratezi, taktik ant bann diferan bato, pou konn bann sitiasyon pou kapab defann ou pozisyon, atake dan letan ou deryer. So, diferan eleman i annan ki pou ed ou pou kapab ranport en race. Yeah. Letan ou dir servi divan dan nou lavantaz, parfwa divan pa dan lavantaz, i kont, sa zot dir, fodre divan i dan ou ledo, me divan i pa devan pou pous ou. Ki mannyer i vini pou ILCA? Rodney? Well, ILCA, ou konmans, akoz ou konmans en race, apre ou bezwen mont ek divan anfas avek ou. Fas avek ou. Wi, ou mont upwind. Apre, ou fer ou letour course, la apre ou kapab desann ek divan par deryer ou. Dan ou ledo la. Ou fer, yeah. So, la ou fer downwind, sa ki nou dir downwind. Apre ou monte, ou remont dan divan, dapre ou course. Apre ou a ganny divan atraver. So, apre ou termin ou race. So, i baze lo course ki set, divan pou vin dan diferan fason. Yeah. Roy, dan bann lakours parey nou konnen, i annan bann penalti ki arive, ki pou arive avek nou lekip Sesel? Wi, of course, konpetisyon pou ganny gouvernen par avek rules of sailing ki administre par World Sailing, nou federasyon enternasyonal. So, of course, bann atlet pou bezwen respekte bann lalwa sailing. So, nou annan bann diferan lalwa kot ant bato, bann sitiasyon parey starboard, port, windward, leeward, bann room ki zot sipoze donnen at bann bwe. Osi nou annan bann lalwa osi tou ki gouvern nou kote illegal propulsion, bann keksoz koumsa. So, si bann atlet i infringe okenn sa bann rules, of course, zot bezwen fer bann penalty. So, usually, from penalty, ou kapab fer li lo delo menm. So, either si ou parey si ou tous ek en bwe, ou bezwen fer en letour, so 360, nou dir ya. E si ou fer en kontak avek en bato, or ou infringe en lot bato, e ou ki annan tor, ou bezwen fer en 720. So, de letour. 720. Lo lanmen menm, lo lanmen menm. So, toultan ankouraz atlet pour zot fer zot bann penalty turns lo delo menm. Akoz si ou pa fer ou penalty, ou annan tor, bann atlet zot annan drwa protest. So, zot kapab proteste kanmarad e submit zot protest avek en jury, en komite jury, kot la apre jury debat lo sa sitiasyon e apre i rann en zizman. I rann zizman, vedir, i annan gran sans ou ganny diskalifye la? Petet wi. Si ou ti annan tor, e ou definitivman ou pou ganny diskalifye. Yes. Diskalifye dan sa enn lakours, oubyen dan konpetisyon antye? Dan sa lakours. Dan sa lakours. Yeah. Annou swete nou bann atlet pa ganny diskalifye, pa fer okenn penalty pour nou ganny diskalifye, pour nou kapab termin nou bann lakours. Sa ler ou'n koz 45 minit apepre pour termin en lakours? Yes, pour en lakours, usually. So, dirasyon i ase long. It's tough. Yeah. Annou koz en pti pe lo li menm li, lo zesyon ILCA, SYA, ILCA, annou dir Laser, son lenvestisman li. I enn ki bokou, oubyen ki SYA i kapab zere, ki mannyer son lenvestisman i ete? Well, definitivman, sailing i en sport ki koute. Enn sa bato konbyen? Oh, enn sa bato, pe koz ou, si ou pou fer en set konplet tou keksoz, en 150 000, en set bato, ek son lavwal, ek son lema, ek son rudder, son keel extension. Yeah, it's quite expensive. Me selman, erezman, parey bokou bann bato in ganny atraver bann donasyon dan lepase, e sa i ganny zere par NSC. So, bokou bann lekipman nou ganny atraver sa. So, e SYA atraver bann grant ki nou gannyen, nou kapab aste en pe bann lekipman, bann pti lekipman ki nou servi. So, sa i ede, me selman sailing i en sport ki koute, i pran en ta lenvestisman, e nou osi nou depan bokou lo bann sponsor osi pour asiste nou, pour kapab fer ki nou kapab devlop sa sport pli byen. Sa vedir, an dot mo, ou pe dir mwan, kat, senk bato i sote. Plis ki'n deza bidzete. Yes, yes. Zot ganny ase sipor avek lotorite konsernan sa? Well, an se moman parey la, nou annan en dernyen gran lenvestisman ki ganny fer depi an 2011, depi dernyen Zwe de Zil. So, nou annan en bon pe bato, nou annan apepre 135 Laser. E osi bann lekipman ki la, me selman bann lekipman i konmans avarye, i konmans ganny servi bokou letan, so in ler pour konmans met plis, en pe plis larzan pour kapab aste ankor en pe bann lekipman, sirtou bann lema, e osi bann lavwal ki ou bezwen ranplase. Ki ou bezwen ranplase. Sa vedir de maintenance. Ki mannyer i pou ete, si nou pe koz 150 000 roupi, enn avek tou son zafer la, me prezan pour maintain li sa enn la. Yeah. E mon krwar, lo kote maintenance, NSC i annan en progranm maintenance kot zot bezwen evalye en pe bann lekipman ki la nou annan egzistan e fer bann maintenance ase regilye avek. Me selman, ya, mon krwar sa i an plas. Me selman parey Ronnie dir, i annan bann lekipman ki ou bezwen ranplas li konpletman. Kot apre en pe letan, ou, parey si en lema i tord, ou pa servi pour kase, in the end, lezot lekipman. So, i annan serten lekipman ki ou bezwen ranplase, ou pa kapab maintain. I annan serten pwen ki ou kapab maintain li, apre ou bezwen ranplase. Pour en serten letan, akoz mon dakor, konman teknolozi lo sa bann keksoz, lekipman sportif, li osi, i evolye li, en. I letan ki ou bezwen pran sa enn ki la depi en syek detan, fouy li laba pour pran sa enn ki'n plis modifye, evolye. Sa vedir la, se moman ki nou pe koze, Roy, konbyen bato ki SYA i annan dan son fleet ki an servis? SYA li menm, i napa bato or lekipman Laser li menm. Tou lekipman i belong to NSC. E NSC i allocate nou avek serten lekipman pour nou servi konman lasosyasyon. So, pour le moman, nou annan, NSC pe allocate nou avek tou bann lekipman ki nou bezwen. So, pour le moman, nou annan en kenzenn bato ki anba nou responsabilite. Me selman pour sa konpetisyon, se NSC ki pou fer tou alokasyon lekipman. Sa vedir i an bonn sante sa bann bato ki nou kat atlet pe al compete avek la? Ya, bato, mon krwar zot, NSC in fer serten reparasyon avek, i pa nef, an? Non, i bann bato ki'n la depi 2011, parey nou dir. So, nou pa pe servi menm lekipman ki nou annan. I annan en serten bann bato ki pa'n tro ganny servi pandan lannen, wi. So, bato i ankor dan bon kondisyon. Fransman, pour dir, bann atlet ki'n la in maintain sa lekipman ase byen. So, lekipman i ankor dan bon kondisyon. E mon asire ki tou atlet pou bezwen. Non, i annan diferan bato ki pou ganny servi pour konpetisyon. Yeah. So, me selman, mon krwar lekipman i dan bon leta. Rodney, i get Roy, Roy, i riye. Yeah. Yeah. Ben, annou koz en kou lo progranm, nou konnen i annan kat, kat ki'n ganny selekte pour nou prosen CJSOI, me selman, annou oubliy en pti pe CJSOI, progranm zanfan pour zot envestir dan nouvo manrmay pour kontinyen dan sa sport. An term devlopman zenn, anyway, mon krwar i en pe en challenge, mon kapab dir. La an se moman, challenge ki nou pe rankontre, se ki nou annan bokou zenn ki a serten pwen, letan i ariv en nivo dan sport, letan zot konmans travay, nou war ki bokou zot i zis arete fer sailing. So, nou pa ganny zot pour kontinyen devlop zot. So, nou toultan nou annan en pti group ki nou sey devlope a en serten pwen. Pour le moman la, fransman dir, nou napa bokou relev ki pe monte. Mon krwar lasosyasyon pe pran an men pour nou kapab devlop en pe plis zenn, anmenn en pe plis zenn dan sailing. Mon konnen oparavan sa ti ganny fer par Sail Training Scheme, ki mon krwar nou tou bann sailors in pas atraver Sail Training Scheme. Me selman mon war ki la i annan serten defayans kot nou pa pe war sa kantite sailors pe sorti dan Sail Training Scheme pour vin join lasosyasyon, pour nou kapab kontinyen build nou bann fleet. So, mon krwar lasosyasyon pou pran an men la pour nou kapab devlop en pe plis zenn, anmenn plis zenn dan nou sport. I en defi, sa i vedir, kwa ki zot pou fer an plis, petet pour atir bann zenn pour vin ver sa sport? Well, la nou krwar nou pe sey met an plas bann laklas. Nou'n resaman ganny en lot bato ki nou kapab servi pour nou split en pe bann laklas, nou kapab fer plis laklas dan bann zour. So, nou le ankouraz en pe bann zenn pour vin, pour konmans laklas, bann laklas Optimis. E sa i, nou, atraver en pe bann pti lavertisman lo Facebook, resaman nou ganny nouvo chairman, ki en madanm, e mon krwar i annan sa motivasyon pour motiv en pe plis bann fiy pour vin dan sa sport. E gradyelman, mon krwar ki dousman, dousman, avek bann progranm ki nou met an plas, nou a kapab sey atrakte plis zenn pour ki nou a kapab annan sa relev dan lefitir. Relev dan lefitir, eski nou pou vwar en lot Roy ek Rodney, zot ki'n konmans ladan depi pti, mon vin ekout zot la, zot toulede, zot ki'n konmans ladan depi pti ziska prezan, zot ladan ozordi, zot war zot konman bann lantrener, ki zot pe ankadre en group zenn zisteman pour anmenn bann sikse parey zot de in fer. Yeah, definitivman, sa i nou swe pour nou war bann atlet progrese, pour ki zot bouze, zot vin menm pli bon ki nou, nou ti ete. Mon krwar la nou annan en atlet ki Dean, ki pe met li pare pour prepar pour for the next Zwe Olenpik. So, i annan sa relev, me selman term bann zenn, plis zenn, i annan sa bezwen pour met bann progranm an plas pour ed zot. Me selman sa i nou wish, so nou anvi war zenn i bouze, zot vin pli bon ki nou. E osi nou anvi war bann lezot atlet ki'n pas atraver SYA pour zot vini, vin donn sa letan pour asiste avek fer nou lasosyasyon marse, e konmans donn en pe zot letan pour run en pe bann race, osi ede avek coaching, akoz nou war sa i manke. Parey nou de la, nou pe donn en pe, bonpe nou letan pour nou kapab ede ek sa relev, me selman i annan bokou lezot dimoun ki kapab ede en pe plis pour fer ki sailing i bouze. I bouze. Nou koz en pti pe dan lasosyasyon li menm, SYA. Nou koz en pti pe zot gouvernans SYA, zot sistenm, ki mannyer i ete. Well, kote SYA, nou annan nou manm egzekitif ki konpri nou chairman, vice chairman, sekreter, trezorye, apre nou annan bann reprezantan bann diferan, trwa reprezantan bann diferan klas. Nou annan en dinghy rep, en windsurf rep avek en kitesurfing rep. Apre nou annan trwa manm ordiner. Optimist. Apre nou annan en optimist rep tou. So, kat manm ki reprezant bann diferan klas avek trwa manm ordiner. Yeah, so antou i annan kat, senk, sis, set, 10 manm lo komite. Nou koz en pti pe lo funding, nou koz en pti pe. Nou vwar en pti pe lamenazman en bato, enn sa bato konbyen i vann, son maintenance ek tou son bann zafer. Eski sa bidze ki SYA i demande, eski i ase? Bon, an se moman, nou ganny grant avek NSC ki 250 000 par an. Par an? Par an, wi. Se de bato, a? Yeah. Anyway, sa i zis ase kekfwa pour run bann konpetisyon. Apre osi nou ganny, nou annan, mon krwar SYA i annan en bon lantant ek bann diferan sponsor. An se moman, Nouvobanq i enn parmi nou bann main sponsor. Me selman tanzantan nou tap laport lo bann, kot bann sponsor, bokou i annan, i rann sa lapel pour asiste lasosyasyon. So, nou depan bokou, si nou rely zis lo sa ki NSC i donn nou, i pa pou ase. E osi, yeah, so i en pe challenging, akoz dan lepase, annan bann konpetisyon ki nou'n run kot kekfwa nou pa ganny sa sipor finansyel ki nou ti a ekspekte, ki kekfwa i met nou dan bann sitiasyon ki en pe difisil. So, i touzour en challenge, me selman nou touzour sey rod fason pour nou kapab bouz devan. Yeah. Annou koz en pti pe, mon ti konnen sa kestyon pe vini, lo Island nou pou ale, pou ale La Digue, akoz depi ler nou'n konmanse avek bann federasyon, i annan sa pti konplent ki'n vini, en pe sizesyon tou, konsernan nou bann atlet ki lo Praslin, La Digue, ki souvandfwa pa ganny sans partisip dan bann tel konpetisyon. Dan sa kat la, nou pou napa atlet Praslin, La Digue? Dan sa kat, non, i pou napa. So, nou, oparavan, mon ti dir, ti annan windsurfing, e windsurfing, nou ti pou annan bann atlet Praslin, menm La Digue. So, me selman dan sa team la, i pou napa bann atlet from Praslin. Enn parmi bann defayans osi, se ki oparavan, ti annan en kind of en school, sailing school Praslin. Me selman avek lack of staff, mon krwar NSC ki ti set up, so i napa, prezan i napa sa devlopman sailing lo Praslin. Me selman par kont, windsurfing e kitesurf, sa i tre popiler, i annan en group ase motive Praslin ek La Digue ki bann Jean-Marc, Jacqueline, ek zot team ki pe, mon krwar, ede pour sey devlop sa sport, sa de sport lo sa zil. E sa i pou swiv ek en kestyon nou bann telespektater, i dir, akoz ki zot pa ouver en klib lo La Digue? Well, sa menm sa, i vin avek kou, i vin avek, ou bezwen annan sa resours, ou bezwen annan sa dimoun ki ou pou mete, ki pare pour ouver en klib. So, yeah, so i vin ek bokou komitman. So, lasosyasyon li menm pa pou kapab ouver en klib dan diferan zil. So, kekfwa i a vin atraver en linisyativ, swa en dimoun prive ouswa en group ki deside fer en klib. Bezwen tap laport. Yeah, definitivman, zot bezwen tap laport, akoz bezwen bokou resours si ou pou set up en klib, yeah. E, efektivman, ou ganny ou 250 000 roupi par lannen, i pa pou ase, me konbyen ki ou pou bezwen pour, si ou pou fer li, Mahé, Praslin, La Digue, i pou sote 500 000. Non, definitivman, i pou bezwen bokou plis envestisman, yes. So, yeah, lo sa kote. E selman ou pa bezwen, en gro defi sa. Ou pa bezwen konmans, ou kapab konmans avek en bato, de bato teaching, ki pa pou kout ou sa sitan, kekfwa, ou pa bezwen envesti en 150 000 dan de bato teaching. Me selman gradyelman, as ki ou pou sey fer bann marmay devlope, bouz dan bann diferan klas, la ou pou bezwen envesti en pe plis pour fer sir ki ou annan sa bann bato, ek sa bann lekipman. Me kwa ki pe anpes zot fer sa? I funding menm, oubyen resours ki napa? Well, i resours, funding, kapasite dimoun pou fer li. Parey mon dir ou, fodre sa i vin en keksoz kot en dimoun prive, kekfwa i ava pare pou envestir ladan. Lasosyasyon li menm, i pa pou kapab lo li menm set up en klib lo Praslin. En dimoun prive ki annan lentere dan sa sport. Yeah. La nou pe, letan ou dir resours, mon tann ou dir napa ase dimoun. Letan ou dir napa ase dimoun, bann ankadrer, lantrener, kwa ki zot pe mean la? Well, ankadrer li menm, parey la, ankadrer nou annan mon menm, Roy, apre nou annan Msye Alcindor lo kote Optimis ki pe ede dan lasosyasyon li menm. So, sa i manke, i mank en pe. Apre, i mank si ou pou fer bann devlopman an plis, ou bezwen plis dimoun pou ede avek bann training. Trwa dimoun pou sey donn tou zot letan ki deza annan bann travay, i pou en pe difisil. Be nou napa coach, lantrener ki kalifye nou dan sa domenn? Well, nou, parey mon dir ou, parey STS, nou annan STS. So, STS se training scheme ki zot devlop bann, you know, zot sipoze pe devlop bann zenn grassroots pou fer zot devlope pou apre, zot pare pou race, zot bouz kot lasosyasyon. So, la nou annan bann coach, nou annan de coach ki pe teach sailing. So, zot pe fer, zot pe run zot progranm. Selman parey nou pe dir, i mank en pe sa, nou pa pe war sa bann relev atlet ki pou kapab bouze apre, pou vin pran plas pou kontinyen sa progresyon. Se Madanm Mamzel, ozordi bomaten, Roy ek Rodney Govinden, de ankadrer pou prosen Zwe CJSOI, pe ankadre nou, nou ava dir kat atlet ki pe al partisip dan nou prosen Zwe CJSOI, nou'n konn zot depi tipti, zot osi, zot in lo lanmer, zisteman. Avan nou terminen, mon pou vin en pe lo zot, zot in ladan prezan, zot in war sa parkour ki zot in fer dan zot letan, avek la, i annan en gran konparezon. Sa levolisyon osi, an term lekipman, an term kalite ki zot ti fer. Donn en pti kou. Mon a konmans avek Roy avan. Anyway, yes. Anyway, mon krwar nou parkour in konmans byen zenn, a laz 11 an. 11 an. So, nou'n, lo lanmer. Wi, nou konmans dan klas Optimis, apre nou bouz Ile Carrefour, so Laser 47, sa bann letan. Nou ti konmans li byen boner, depi dan laz de S2, mon rapel nou ti konmans Laser. E apre nou ti sot direk dan standar, Ile Car 7. A laz tre zenn az, nou ti ankor annan 16 an, 15 an. So, sa bann letan, akoz nou ti napa lekipman Ile Car 6, sa lot faz apre, sa lot lekipman apre Ile Car 4. So, nou ti war nou pe struggle pour adapte avek Ile Car 7. So, nou'n lager en bon pe, nou'n struggle en bon pe. Konpare avek konmela, bann atlet i annan bokou lekipman. Mon kapab dir nou annan plis lekipman ki atlet. Wi. So, yeah, so nou'n struggle. So, nou'n struggle en bon pe, e nou parkour pa'n fasil. Me selman avek determinasyon, nou'n motiv kanmarad, nou'n reisi kapab ariv en serten nivo kot nou kapab compete at to the highest level. E malgre mon, lo mon kote, mon pa'n ganny sa sitan loportinite parey Rodney in gannyen. So, Rodney in ganny plis ekspoze avek bann lekip, bann konpetisyon enternasyonal. E selman, nivo kot mon'n arive, mon krwar mon vreman satisfe avek li. Pa'n en parkour fasil, me selman. Me lekel ki'n motiv kanmarad, zot de, lekel ki'n motiv kanmarad plis? Well, toulede, akoz letan enn pe pouse lot, parey li dan Optimis, li ki ti pli bon ki mwan. Pli sharp ki ou? Ya, i ti pli sharp ki mwan. So, konmsi i ti motiv mwan pour mwan konmsi bouz pli devan. Apre, bon, mon'n konmans depas li, mon krwar sa in ede, sa ti konpetisyon ant kanmarad pour ed nou, pous kanmarad. Apre osi, parey ou konnen, ti annan Alan Julie ki enn bann best sailors ki ti pe pous nou a bann letan. Nou osi ti anvi ariv en nivo kot nou kapab depas li. So, sa i bann motivasyon ki'n pous nou pour nou kapab kontinyen donn nou maksimonm e pouse, pouse, avans pli devan, ya. Savedir ou ti spesyalize dan kwa ou? Well, mon ti ILCA 7, so standard, it's a standard. So, parey ou konnen mon'n fer de Olenpik, zwe Rio, e osi zwe Tokyo. So, yeah, so, sa nou spesyalizasyon, e toultan, tou nou lavi nou fer laser, nou pa'n zanmen fer windsurfing. So, yeah. tou zot lavi zot in fer lezot, zot annan en bon relasyon. An term pa zis frer, me zot osi twins, parey nou dir. Annou koz akoz zot relasyon, zot de, akoz zot dir tou zot lavi zot in fer ansanm, selman lot in fer plis konpetisyon enternasyonal ki kanmarad. Annou koz akoz zot relasyon de pre. E mon krwar, an term relasyon, nou annan en bon relasyon ansanm kanmarad, mon krwar nou best friend ek kanmarad. Mon krwar nou kapab lir lespri kanmarad en pe parfwa. Zot dir twins i fer sa, en? Yeah, so, kapab konnen ki i pe mazinen parfwa kanmenm, menm si pa pou koze, pou dir mwan nanryen. Me selman, yeah, par kont, i annan serten lenstans kot nou clash petet. Parey, nou de sel ansanm dan, avan ti annan klas 420. E mon krwar letan nou ansanm, kanmarad pe sel ansanm, i pa fasil. Bokou, sakenn i anvi fer keksoz son fason. So, nou tant pou clash en pe letan nou sel ansanm, me selman, an zeneral, nou get along very well, yeah. Lekel pli dominan ant zot de an term karakter? Mon pa dir, mon pou dir Rodney. Yeah, Rodney. Kanmarad. Mon krwar mon kote, mon en pe pli cool, tandis ki Rodney en pe pli, yeah. Ou pli cool, ou? Yeah. Ou a dir ou karakter vitman, vitman, ou, me pou pran en pe letan. Well, i depan. I depan sitiasyon, yeah. Well, mon dir en pe pli serye. Yeah, me selman ase cool osi. Yeah. Zot dir sa, savedir lekel ki pli vye, ou, an term kantite minit? Mon ki pli vye, yeah. Ou ki pli vye. Selman ou pli dominan. Bon, yeah. Vreman enteresan. Vwala, ozordi bomaten, nou'n koz avek Roy e Rodney Govinden lo prosen CJSOI, ki pe al konmanse tre, tre byento. Savedir fixtures pour nou kat atlet lo delo kan? Well, konpetisyon li menm i konmans le 4, le 4. Lendi le 4. Selman alokasyon lekipman i konmans depi le premye. Le premye ek le 2 out, lekipman pou ganny donnen ek bann diferan pei. Le 3 nou annan en practice race. E le 4 konpetisyon i konmanse, de race par zour, ziska le 8. E le 8 la nou fer nou de dernyen race, e meday pou ganny donnen le 8. So, vandredi le 8. So, vandredi le 8, mon pa kapab termin sa konversasyon san demann zot bann safety requirements en pti pe lo lanmer, sirtou la pour sa prosen konpetisyon. An term safety, of course, nou annan bann rescue boats ki bezwen la pour entervenir okenn moman ki annan okenn lensidan. Tou bann atlet i bezwen met zot bann life jackets, protective gears. So, of course, nou annan en team medikal osi tou, ki pou la lo delo. Coast Guard. Coast Guard. Apre Coast Guard osi tou, pou la pou asiste. So, mon krwar tou mezir an plas pour asire ki sa konpetisyon i ganny deroule dan en lanvironnman pli safe posib. Vwala, en pti pe. Me selman, pour mon terminen, apard ki lo lanmer, sailing, i annan sport ki zot fer, ki zot kontan, apard ki sa, zot menm toultan lo lanmer menm? Nou enjoy swiv lezot sport, parey tou sport, nou kontan, nou fanatik bann sport, so, me selman an term lezot sport, nou pa pratik okenn lezot sport. Dan lepase, dan liniversite, nou'n zwe en pe rugby. Ah bon? Yeah. Yeah, enteresan. So, e lo, wi, avek sailing sa. Enteresan, yeah. Ti napa lanmer. Ti annan lanmer, selman ti napa bato. Ti napa bato. So nou ti fer rugby, yeah. Yeah, nou fanatik sport e nou fanatik pour dan fitness, konmsi pour maintain en healthy lifestyle. So, fer bokou legzersis. Pa foutbol? Non. Pa'n zanmen, pa'n zanmen konmsi? Lontan, lontan, zenn, nou ti zwe foutbol toulezour. Letan ti ankor primer, non, sa ti nou latak, toultan ti zwe foutbol, ti en fan foutbol. Lekel ki ti pli bon ki kanmarad la? Parey, parey. Menm nivo, mon kapab dir, ti annan pli bon ki lot. Joanna Mamzel, ozordi bomaten, nou termin nou konversasyon koumsa avek Msye Roy e Rodney Govinden. Bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, pour donn nou en pti apersi lo nou kat atlet ki pe al partisip dan prosen CJSOI. E nou swete dan sa 15 zour ki reste ki keksoz i ava amelyore. E poukwa pa, nou vwar nou bann meday, nou bann atlet pe pran meday. Bokou mersi. Bon kouraz. Mon konnen en pti pe presyon la, avek sa divan ki pa, parey zot dir, i dan zot lavantaz, me selman nou a gete ki mannyer keksoz i ale. Yes. Mersi bokou, Carole. In en plezir. Mwan osi, ti en plezir. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon.